Songjapo, songjapi do-an, lapen pini ladak Hamren constituency along asongjapo songjapi do-an aphan tame nelihin pen nangtum aphan APHLC kachesong kardom pajir-iklo, kardom. Neli tame nanglitum athengno lam kejaipon naraji pu apor enpon ungtungtelo, lapen ilitum asar heloving pen Diphu pen chot kali, pini alangli hat Guwahati pensi dak nanglitum athengno nangkapale, lasi alangli heloving pen kevang nanglitum aphan mesen mesen ilitum asar pen kethanponji alam labangso ilitum kaprek apor phang-o hera alangli along ilitum apor endun pamepo pusi neli ning theponlo. Neli ethe theni si thanchotpo. Hamren a constituency arat aphan kachoro mate Ser Longtor a polling station along arat aphan neli kachoro pensi neli lamthe jaiponpo. Athema nanglitum jongsi kangtanglo pulo tangte APHLC kangtanglo. Nanglitum jongsi APHLC aphan kachinghon theklo pulo tangte lake ilitum asar J.I. Kathar si kehailo pu angthek abangke pini Ser Longchor pen nanglitum paklangdunlo. Lasi nangtum abang chorolo. Lapen adunthu neli kethanthu kangtung abang lahenlo. Ilitum APHLC pen kachesong, prekjak kachesong. Ilitum asar J.I. Kathar pen kejapon lake aron ateng pensi ilitum chesong nangji. Sixth Schedule along kopima ketok, labangso aron pen, Songbidhan along, India Constitution along kopima ketok, laso aron pensi ilitum chedan nangji pusi ilitum asar atum aphan nangthanlo. Lasi pini arni APHLC atum kachesong, hele kaman ta ot-e, lapen ron mei pen ilitum kachesong kali. Pini arni APHLC atum kachesong, non apor an kechepahai bom un ta, Sixth Schedule aron kache-ot thip, Indian Songbidhan aron kache-ot thip, lapen ilitum asar J.I. Kathar keklempon labangso alam karjudun thip pensi ilitum kachesong ta chunpon bom. Kali mati? Lasi ilitum labangso alam jongsi ilitum pangbar damji pulo tangte ilitum langthume. Meghalaya along Autonomous Hill State kachepalong, hala Hill State kachepalong ahut tame, halabangso ahut tame, halaso ahut tame ron mei pen le labangso Hill State kachepalong kali. Halabangso kachesong ta, hem halabangso a Hill State kachepalong ta, election kachepahai pen, election kachepahaidet pen, election kachepahaidet atumsi hemprek kehang halabangso ahut. Ahemprek longledetlo, kehai atum an tame bang chi resign detlo, halaso ahut autonomous Hill State tame chepalong loklo. Lasi non ilitum APHLC kachesong tame, ilitum epran evi kachepadam akam ave. E-ok epran ilitum kachephanghoi akam ave. Ilitum keklemvek nangji ke, ilitum methang methang a-vote epak ilitum asar J.I. Kathar aphan pilop lon tangte, labang henlo ilitum kehaiji angtheklo. Autonomous State punoi, Sixth Schedule ajakong punoi kelongji angthek lahenlo. Chokji kadi? Ilitum ron mei ta nangne, harlong pen ta chevar nangne, ita pen ta chevar nangne, kaibong pen ta kachesapji akam ta ave. Keklem nangji ke, ilitum vote pen pahai dampo, labangso vote pen kehai abangphu, ilitum aphan Delhi along tame nangchedan pidampo, Guwahati, Dispur Assembly along tame nangchedan pipo, ilitum akemang alamthe nanghang pipo, jongsi chokche pulo tangte, election APHLC pen kehai atum abangke chi resign detpo puta rat nanglo paklang-etlo. La-an kroipo kadi. Lasi non kedamtang kita, lason ningje hai abang avelang, athema non kedamtang anke hemprek kehangji kali lake, amethang methang ale aphan keklem chot a-party saise. Ilitum Telangana ta theklonglo ke. Telangana kosonsi latum ta hemprek kachelonglo. Telangana along hemprek kachelong ta, amethang methang arat atum abang election pahailo. Election kapahai atum an, election rat ajakong kelong atum an abang chi resign laplo abang pini arni Telangana state chepalonglo. Lahenlo kadi. Lasi ilitum ta thang nanglitum kaphere nangji alam ave. Thang nanglitum kamanghu nangji alam ave. Pini arni ilitum sar atum aphan nangjaponlo, labangso nangkejaponlo, ilitum alangliphan pahaidun thek nangpo. Alangliphan kapahaidun thek ke, ilitum rat akemang kechunlo pu, labangso angthek abang itum klangpo. Chokji kedi. Lasi neli ahin pen tame thanpon avelo. Ilitum asar aphan apor enpon lonang. Lasi la-an jai si neli nangtum aphan kachoro pensi neli nangtum aphan ning kangsam akardom pajirlo. Kardom.